Иртнӗ ҫул бюджет мӗнле пурнӑҫланнине тата ачасене хӳтӗлес тӗлӗшпе еплерех ӗҫленине паян Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Анчах лару парламент йышӗнчи улшӑнусенчен пуҫланчӗ. Дмитрий Евсеев депутат мандатӗнчен хӑтарма ыйтнӑ. Дмитрий Евсеев текех Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ мар. Унӑн ыйтӑвне ӗҫтешӗсем паян 38-мӗш сесси ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Дмитрий Евсеев ҫур ҫул каяллах Коммунистсен партийӗнчен тухни ҫинчен пӗлтернӗччӗ. Ҫакна вӑл партин республикӑри организацийӗн ертӳҫисен шухӑшӗпе килӗшменнипе сӑлтавланӑччӗ. Анчах ун чухне вӑл фракцирен тухманччӗ. Халӗ Дмитрий Евсеев Шупашкар хула депутачӗсен пухӑвне куҫать. Унта Алексей Лапина уголовлӑ майпа айӑпланӑ хыҫҫӑн коммунистсен фракцийӗнче вырӑн пушаннӑ. Патшалӑх Канашӗнчи коммунистсен фракцийӗн ертӳҫи вара Виктор Ильин пулӗ. Кун йӗркинчи тепӗр ыйту, иртнӗ ҫулхи бюджета мӗнле пурнӑҫланине сӳтсе явасси. Промышленноҫ производстви 95 процентпа танлашнӑ. Хыснан пӗтӗмӗшле тупӑшӗ 37 миллиард тенкӗ. Ҫав шутра республика тупӑшӗ 22 миллиарда яхӑн, ӳсӗм пӗр процент ытларах. Тӑкаксем, 40 миллиард. Кризис вӑхӑтӗнче тупӑша ӳстермелли тата тӑкаксене чакармалли майсене шута илнӗ, дефицита чакарма тӑрӑшнӑ. Ҫапла тупӑшсемпе тӑкаксене саплаштарма май килнӗ. Ачасене хӳтӗлекен уполномочи иртнӗ ҫул мӗнле ӗҫлени пирки каласа пачӗ. Пурӗ 843 ҫын пулӑшу ыйтса килнӗ. Ҫырусемпе ыйтусен шучӗ кашни ҫул ӳсет. Ытларахӑшӗ вӗрентӳпе тата воспитанипе ҫыхӑннӑ. Калӑпӑр, шкулта ачасене кӳрентернӗ тӗслӗхсем пулнӑ. Анчах ытларах чухне аслисем хӑйсен хушшинчи хирӗҫӳсене вӗренекенсене тата вӗсен ашшӗ-амӑшне явӑҫтарни паллӑ пулнӑ. Ҫурт-йӗрпе ҫыхӑннӑ правасене пӑснине ҫирӗплетекен ҫӑхавсем те нумай. Калӑпӑр, нумай ачаллӑ ҫемьесенчен е тӑлӑхсенчен. Вӗсем хваттер паманнипе е строительствӑна тӑсса янипе евитлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех социаллӑ тӳлевсемпе тата тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ илессипе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем те пурри палӑрнӑ. Вячеслав Рафинов патшалӑх органӗсем ҫӑхавсене вӑхӑтра хуравланине, йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисене пулӑшма тӑрӑшнине каларӗ. Кун йӗркинче палӑртса хунӑ ытти ыйтусене депутатсем 38-мӗш сессин иккӗмӗш ларӑвӗнче пӑхса тухӗҫ. Вӑл ҫӗртмен 16-мӗшӗнче иртӗ.